Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Morador bái, beggún bála asón? Alhamdulillah, bála asón, bála asón, sera aijja óilde 20 tarík, 8 mac, 2025. Morador bái, Okto Murunor mazé hás gorí tinnán mazé zaga military torfóttu kobza gorí félaiye. Ar Sopri townor mazé héndilla beci beci maramari goijjé. Sottor townor mazé hás gorí na héndilla military torfóttun 10cán mazé zodi jahás loi zai na héndilla uçí ana military ókkol uçí ana farar mazé, fara ókkol de héndilla iskul ókkol zali di din ekka sobola na sadri. Morador bái, hás gorí na video cúru óite harmin sai dile onora kessú hoi fariba. Morador bái, hás gorí na Okto Muruna hoódde nanot ma hás gorí na Pokto cóor hoódde nanot military to yar agottú héndilla Mog bagi loi na military loi maramari ói na héndilla tokriban military to héndilla cóor nan gura Pokto cóor gura ki gorí felail. Military asé Mog bagi ókkole kobza gorí felail. Ar mata aziya hás gorí na Pokto Muruna hoódde nanot ma hás gorí na military to zai na. Ítara jet loi enara hamla goijjé uottún héndilla. Tar bade helicopter loi hamla goijjé, ar nisottú medicine line hamla goijjé de héçe bútore héndilla tinnán fonjoti zaga ókkol Pokto Murunottú héndilla Mog bagir átot allu lungir goi de héndilla zaga ókkol héndilla military torfóttu kobza gorí félaiye buli héndilla hona military news ot ma lekí de héndilla e dahá zar. Ar sáte sáte tarar torfóttu hoitó sáde aste aste Pokto Murunor mazé ar kessú baki asé de inor yó loibo buli hona tarar torfóttu elan goijjé. Ar hás gorí na tara ziba zon ókkol solai de héçe bútore héndilla tinnán fonjoti military mot óiye, aró héndilla 500 zonor uore fonjoti military ókkol gáliye. Ar héndilla Mog bagi ókkol beca beci moijjé, ar kessú kessú ziyata asé, ziyata dai anar giyé buli héndilla Pokto Murunor torfóttun héndilla military news or mazé hoi de héndilla yó dahá zar. Morador bái, enar sáte sáte hás gorí enar Sopri townor mazé Sopri re gura kobza gorí félaiye, ar kessú zaga baki asé de inor mazé hás gorí héndilla military torfóttu din bodin zaga borabor sai sai héndilla hamla ókkol goré de inor babot hás gorí na Mog ókkole beca beci duk toklif fadde. Ar hás gorí Mog ókkole ehón fañs zati héndilla fara ókkol eri di diye na héndilla refugee hísabe gorí héndilla loskor bani bani héndilla mura uzu zargoi ar oinno oinno cóor uzu zaibolla buli héndilla Mog bagi ókkolore ruwana diye de héndilla yó dahá zar. Morador bái, enar sáte sáte hás gorí enar Sottor town hoódde nanor mazé hás gorí enar aziya héndilla 10cán fonjoti military jahás ókkol héndilla lorai jahás ókkol giyé de héçe ítara Aikkafor eriyar hañsaica, Sottor hañsaica táki enar hás gorí enar ítara nize baze héndilla jet loi ar helicopter loi uçí tara age saiye, sai bade héndilla Mog bagir hálot sai bade ítara tura kessú hamla goijjé, hamla goronor bade óite héndilla hono hoban forobortin hítara military torfóttun beci uçí anar héndilla Mog bagir zetará Mog bagi ókkol asong bani tákile hítara lori zai bade héndilla tarar héndilla asong fonjoti ki gorí félaiye, furai di félaiye, aró héndilla asong furai di de héçe bútore héndilla iskul fonjoti furai di félaiye buli héndilla Mog bagir news or mazé lekí de héndilla yó dahá zar. Baro surot hás gorí na Sottor óite héndilla, Pokto óite héndilla, Sopri óite tinnán fonjoti cóor inor mazé héndilla hono hoban duwa daban ki gorá cúdu ze tarar torfóttun héndilla hamla ókkol goijjé de, hamla ókkol gorát asé ar gorí tákibo. Zetodin e tinnán cóor kobza gorí félai no fare, héçe bútore ekkán Sopri town zennán hoó ennán kobza goijjé óiye, lekin ar kessú baki táileyó tara furafuri e tinnán kobza gorí bade héndilla ar oinno ekkán cóorore din bodin aste aste Mog bagi ókkol héndilla komzur ói enar kessú India de Bangladecor ar oinno oinno decóttun héndilla Mog bagi ókkole lalsi di diye na héndilla gór diyum, duan diyum, zaga zobin diyum buli hoi hoi Rohingyar góror, Rohingyar zaga zobinor kobza gorí gorí hás gorí enar Mog bagi ani ani Mog ókkolore gosai diye de. Mog ín wafes héndilla Bangladec asé, Bangladec, India, ar hás gorí héndilla hono hoban India yó, Thailand ot ar héndilla Sri Lanka, ítara zin ze decót asé, se decót wafes zargoi de héndilla yó dahá zar. Morador bái, enar sáte sáte hás gorí enar héndilla Aikkafor mazé, ehónor thaimor mazé military torfóttun héndilla hawai jahaz zar ar kintu beci hamla gorér de, ennolla buli hás gorí Sopri, Sotto, Pokto, tinnán fonjoti cóoror mazé zai zai ena hamla gorér de inor babot hás gorí enar. Ehón Aikkafor bútore héndilla kessú Rohingya ókkol ar kessú oinno oinno koum ókkol baki asé ítarattun. Hás gorí Rohingya ókkolottu solafira goitte beca beci muckil ói giyé. Ehónor thaimot manúic ókkol háito loito no fare thaim ibá hás gorí enar military torfóttu hono uggwá insanore bair óito no der, góror bair óito zaito no der, ek farattú arek farat zaito no der. Hono uggwá maincóre héndilla ekkán totar hári bazaror mazé kinibálla de zaito no der. Ar kinibálla gileyó héndilla tiya foicá nai, tiya foicá no kula, hár ekkán sis mohónga ói giyé de ennolla buli enar manúic ókkol háito loito beci duk far buli ena héndilla Aikkafottú uggwá Rohingyar torfóttu hoi de héndilla yó dahá zar. Ar sáte sáte muúmikká zodi héndilla zodi sampai zodi 1 mac 2 mac zodi zindigi guzara fore en zodi hoó de óile Aikkafor mazé kessú manúic ókkol héndilla asé de ín bec bák mori zaibo buli héni bar torfóttun héndilla hoó de héndilla yó dahá zar. Ar manúic ókkol ehónor thaimot hospitalor mazé ítara ze military hospital ókkol asé, sorkari hospital ókkol asé, hospitalor mazé héndilla manúic ókkolore zetará foicá asé tarare bebo, torfóttu gorí de héndilla gorib guraba manúic ókkol de ucúk loiyóne bótti ór zodi hoó de óile, héndilla Mogor torfóttu, militarir torfóttu dabai no gorér buli hoiyóne héndilla Rohingya ókkole sinta zahér gorér de héndilla yó dahá zar. Ar zetará fucá ola asé, ítara fucá diyanaró hítara mani zobordosti gorí héndilla daba ucúk goré. Zetará fucá nai, hítara edduror mazé héndilla ucúk loiyóne gá fesara loi, oinno oinno boddo boddo beram loiyóne duk toklif fadde, héndilla yó hoó de héndilla yó dahá zar. Morador báin, hás gorí ar Aikkafor ze maa boin ókkol asé beggúnolla ekka, ar Busidongor maa boin ókkol asé beggúnolla, fottí ekkán cóoror mazé Rohingya maa boin asé beggúnolla dua goríbolla acá gorí. Aijja ar hóbor óilde eddúr, onora fadde video beci beci gorí share goríba, táke ar uggwá báiyor hañsé zene gorí. Ar báin, zodi golla goi óile Arsan News Time subscribe goríba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.